Salamat la ring mag-sponsor king kapiesta ning Our Lady of Lords. Kambeding karelang pamilya, panimuna ng Sister Pining Gilas, Ellen Agustin, Concordia Sagad, Janus at Karen Yambao, Boy at Bebot Dabu, Wilson at Karen Isidro, Celia at Maura Rason, Lina Maris, Phil at Bina Gray, Sinette and Agnes Sinberg, Howard and Mary Steinwick, Steve and Cole Walworth, Ray and Cherry Tolentino, E.G. and Sang Chan, Bienvenido at Liberty Tolentino, Marie Gilas, Marlita Morales, at Mary Grace Sikban. Antimurin kapasalamatan daring kambeding karelang pamilya, Ramilo Buen, Alma Heck, RB and Marit Merano, Beth Bitug, Ella Bitug, JB Bitug, Dennis Bitug, JR Concepcion, Melody Concepcion, Mario Paulo Enriquez, Juan Miguel Enriquez. At ding mag-sponsor mo rin po King Santa Misa, kang San Jose, sponsoran ng Marlene de Guzman. Para King birthday blessings dari Rosario Cabaobas, Lourdes Guevara, Leonardo Yuto, Maria Lourdes Diala, at King 81st birthday ng Lourdes Kiambao. Para King safe and successful operation ng Elise Gandersen at Villaroy Gandersen. Para King special intention ng Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilia, Desibi Tamin, Angelito Valencia Jr., Tricia Yuico, Daniel Elijah de Vera, David and Edelwina Miller and family, Joanna Paulego, Jennifer Golim, Joa Junella Cal Tolentino, at Ellis Gandersen para King safe and successful competition. Para King Malagwang Kapaldanan dari, Sally Teano, Belen Gibara, Kevin Taloma, Randolph Norbert and Lumi Gray, Sinette Sinberg, Harvey Lacson, Rolando Poblete, Sheila Flores, Sheila Angelica Flores, Roxel Fritz Flores, Adela Sampang, Sita Santos, Nora Capuli, Reyes Family, Among Seto, Edwin Bitug, Elvira Ber, Joel Guanlao, Danilo Lim, Asmin Lim, Joy Lim, Consuelo Mendoza, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Benita Kabiling, Adja Bansil, at Edgar Lacanlale. Iabetala naman po karing panalangin tamo, ding kaladwada rin kapatadtang mayango na biye, lalong-lalo na Matea Balilo, Emigdio Lingad, Jan Manalili, Emiliano Pineda, Florentina Pineda, Corazon Pamintuan, Edwin Bitug, Agustin Manabat, Jose Ronquillo, Gaudencio Gosum, Florencia Gosum, Paz Gosum, Eustaquia at Liberata, Robert Flores, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Eugene Bitug, Lourdes Ocampo, Sabas Bansil, Aliandra Manansala, Herminio Carlos, Paz Bansil, Ruben Manasan, Jose Regala Ronquillo, Artemio Sindiam, kayang 46th death anniversary, Monico Carlos, at ding maldang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaganaka karela. Talakad tapo.
naging paampo ni kanak, puning banal na Espiritu. Amen. Ang grasya at kabayapan kinutayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan betong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kekaan timurin. Giningal dong iti, pag masusiyan tayo, in pamakasut, para ka rin takalapalpe kasalang sisisi, kambening absolusyon, apang kabilugan. Kapata daw sa nakatamong magbayo ng Diyos, udinita at bantamo kayo, ang grasya ng laos sa loob, apamanisi. O Diyos sa ginumi, mapibabata ka kay kaming makasalanan, at atanggapan mo ang nasaming maglarin. Aminan mila ring kasalanan mi, at magtantong matibe karing biyemi. Saban mo kaming magmasusi kaniting sakramento ng pakalulo mo. Ako amilasan ng atulid ng biyemi, at tanggapan ni Batkeka ing kalam ng alanganggang tula. Iti ang adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manatili ko pong makatalakad. Yung Ginoo manatili ake kayo. At kekaan timurin. Kami pa siya king mayaw pabalita agpangkang Mateo. Ligaya kekao Ginoo. Inya nga balitan daring Fariseo nung makanano lang apatahimik Jesus ding sa Dusewo. May tipon langan at para abihirade. Ing metong karela inapagnay kang Jesus, ing metong akutang. Maestro, isano po ing pekamaragul diling kawutusan ng batas. Nga ng Jesus kaya, luguran me ing ginong kang Diyos, kay mabilog mong puso, kay mabilog mong kaladwa, at kay mabilog mong kaisipan. Iti ang pekamaragul tili at mumunang tiling kawutusan. Ing kadwa, kawangis neniti. Luguran me, ing kalupang mong tao, antimo king sarili mo. Kareting adwang kawutusan, karinya manalumpakan, ing kabilugan na batas, antimurin, ding libruda, ding propeta. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian kekao Kristo. Lukay po sa kuli. Iningaw sa tamong general absolution, kaya katamo yamong gagampanan, patse ating mahigpit na pamangailangan. Muna nang sabihan, halimbawa, alatang panahon mangumpisal for whatever reason, itama makapangumpisal tunggal-tunggal. Kalupan na mo ngining pandemic, bawal kasi ing papangumpisal ngining panahon na iti, no? Uling itang pamitupad na ring tao ning mangumpisal ang pa yung papakumpisal, no? Eray advice, anya ining general absolution, niya kaya katamong gagampanan. Pero potang datanging oras, ingaldo penandit, pwedeng mangumpisal, dapat ko pamuring mangumpisal personal. Ining kumpisala na ini, makalungkot, no? Yang tunggal ditak may wala, karing kaya katamong kaugalian bilang metong Kristiyano. At iti uli ng impluensya dareng aliwang sekta, no? Mangumpisal na ka nga ng diretso king Diyos. Biasa ka pawari king Diyos. Biasa ka pawari king Diyos. Inyong Diyos, anyang linigtas ng tao, ini maralas kong sasabihan, pwede nang gawan ng Diyos. Sabihan na ka ring tao, hoy, ikayong taong alang marine, alang pasalamat, uling kalukuran dakongan, patawaran dakongan, yan ang aldungay iti. Agawa na ito, uling Diyos siya, de.
Pero yung nagawa na ng Diyos, linubiya king istorya na ng tao. May katawan niyang tao, meging tao yang kalupatamo. Bani pagkalub na, ing kapatawaran. Bari nang sabihan, ing Diyos, totoo nakatang kaluguran. Ginalang na yung pangatawa tamo. Bistaman, makasalanan tamo, marusing tamo, mabulok tamo, bilukan taya, ing lelangana, uling kaluguran na katamo. Betong karing pamipakit na king lugod na, ya pinitang, pistaman tawatang makasalanan, ginalang na ing pangatawa tamo. Anya king kapag nasanang iligtas na ing tao, at pusana ing tao, king kayang pangataw, linubiya king istorya na ning tao. At king kayang pangataw, inatbus na katamo, king dusat kasakitan, kamatayan, akayang tinanas. Ginamit ni ing tao, king kayang pangabait, yapi ni Maria, akayang Hindu, at taliwa pa ita, ginamit nala ting taong kalupatamong makasalanan, ilapin din kayang apostol, din kayang maging disipulo, panalakaran, ing kasalpantayanan, atenam na kay katamo, ginalang ni ing pangatawo tamo, nirespeto na ing pangatawo tamo. Ninamoy kangening ating upayang daretsyo kaking Ginoo. Bakit? Huling ala kang tiwala, karening paring pigkatiwala na, huling ding paring pigkatiwala na, kalupa yung makasalanan, ala kong tiwala. Map ko, pakingapong Ginon Ingapong Ginoo yung Diyos, ginalang na yung taong makasalanan at ginamit na yung taong makasalanan para para isundo yung obra na ng kaligtasan. Ngini kayo, daretsyo ko king Ginoo, biyasa ko pa kaya? Ay, tindihan yung bari ko sabihan? Ay, tindihan nyo? Anya mangumpisal ta ka rin pari, tutok yan tayo yung istorya na ng Ginoo. Uling ing pamanising kasalanan, tandaan yan yung pamagpakumbaba. Balayo, metong karing, sabihin kong masakit na karanasan, ay niyang itatang kumasakit siya. Mabibinaya. Mainton kayong pari. Mainton kayong pari para papangumpisal kang tatang ko. May paintagon, kaya tangal doon nga ito, talang available na pari, pati rin kaluguran mo. Bana sinabi ng tatang ko, ba't mahintong kong pari nga na? Wari, pari ka nga na ka na ako. Kasi siyempre marine yan Itang gagalang mo itang kayang, itang pengarin at gagalang. Siguro, itang human weakness nga natin. Itang marine kang papangumpasal may tatang maginuko metong yakaring karanasan na kuwakaling maning kimbiye ko bilang pari. May ngumpisalya. May ngumpisalyang masalese. May ngumpisalya. Itabang pigkatiwala na ako. Ing kasing mangumpisal, magpakumbaba ka. Nya tatanggapan mo yung kasalanan mo. Alang pisasabihan ng makarine. Ing pisasabihan, itang sisisi ka. Itang sisisi ka. Itang bigadwang lobing pengari ko. Para mangumpisal ka na ako mismo. Yang peka metong karing, peka masakit kong karanasan. Kimbiya ko bilang metong apari. Pero metong yang palatandanan, ning kasalpantayanan, ning metong atao, king pamangumpisal, king sakramento na, ning kumpisalan. Napisasabihan ng marine, napisasabihan ng marine, pisasabihan ng kapakumbaban, pisasabihan ng pamanising kasalanan, pisasabihan ng pamagbalik loob, king Ginoo. Yapin ng maulagay tao. Anyapin, mangumpisal tao. At tandaan nyo yun Patsya kami ang umpisal, kilub ning pabanwa, ala kang karapatan makinabang. Tandaan nyo yun Ala kang karapatan. Ing pamakinabang mo, makaragdag yaking kasalanan mo. Patsya, kilub na ning pabanwa,
kami ngumpisal at kaybat makinabang ka. Itang pamakinabang mo, makaragdag yaking kasalanan mo. Makaragdag yaking kasalanan mo. Kilom ning pabanwa, ka may ngumpisal, ala kang karapatan makinabang. Uling ala kang kababanlog. Ala kang kapagsadyan king sarili mo. Munang dili, metong yakaring batas ng Santa Iglesia. Metong karing batas ng Santa Iglesia, pintang misan pabanwa, mangumpisal ka. Kaya pining batas ng Santa Iglesia. Bistaman, alata mo nga kita batas king panalakasulatan, king antikaniti. Pero yung Ginoo, alang patugot siyang managkat para sumising kasalanan, magbalik loob kayo. At yung kikatang pamangumpisal, yay pining pamagbalik loob kay Ginoo. So yay pinyaning ulagana ning kagawan tamo. Ngini mo naman at king kikatamong pamangumpisal. No? Pinyaning sakramento ining kikatamo. Uling balo na ning Ginoo, makasalanan tamo. Makasalanan tamo. Banalarin tamo yung kikatang kasalanan. Ba't alinis tayong puso tamo king karinatan ning kasalanan. Binyene kay katamong ang sakramento ng kumpisada. Nino man ang patawaran niyo, king yato may patawaran niya. Nino man ang iyo patawaran, may patawaran. Pagkalub ng tungkulan ng Ginoo at responsibilidad ng Ginoo, iting sakramento na ng kumpisada. Kanya, kailangan tang mangumpisal, uling tao tang makasalanan. Dapat ang mabiyasang magpakumbaba, uling king kikatang kababanlog, yapining simula ng kabanalan. Kapilan man maging banal, hanggang biyasang magpakumbaba. Tandaan niyo yun. Humility is the seat of holiness. Humility is the seat of holiness. You can never be holy without being humble. Kanya, at ing kapakumbaban lalarawan tayo, kapamilatanan ng pamanising kasalanan, king pamagkumpisan. Nyapin, didinan tayong ulaga, lalong-lalo na, kareng kay katamong kapatad, masakit. Talakad tamo po. Manahimik tapong di, takma pila na pinandit. At kay ba, surian tamin kay katang sarili. At na ano man yung kay katang maging kakulangan, kay katamong sisyan. Litanya kang Kristo, pagibata mo po, Ginoo pakalolo. King kapamilataning kamatayan mo, sinut mo kami, ingig pa, at tinatdanan mo kaming kaligtasan. Ginoo pakalolo. Pakibat ko po, Ginoo pakalolo. Ikayo nga. Ginoo pakalolo. Meteka ampon sinubling mebye, at makaluklok wananing igpa, ban magparalampo para kay kami, Ginoo pakalulu. Menibat ka kingig pa, antimong kabiasnan, ampon katuliran, pangabanal, ampon pangakabos mi. Ginoo pakalulu. Inosming ingketawan, king Espiritu ning Dios, giwa mo kami, banal, ampon makatuliran. Ginoo pakalulu. Ipaingatan mo kami, king nung may kasala kami, karing kapatad may kasala kami naman keka. Ginoo pakalulu. Basta man mabandi ka, maging pakakalulu ka, alang-alang kay kami,
Banmi-bandi kami, king kapamilataning kakaluluwan mo. Ginoo pakalulo. Dinawan me ing sarili mo, pawalining kasalanan me. Panikabos mo kami, iba't kaniting maro kayato. Ginoo pakalulo. Sinubli kang mebye, iba't karing mete. Baniligtas mo kami, king daratang akasbu. Ginoo pakalulo. Dinatang kaking yato, baniligtas mo laring makasalanan. Ginoo pakalulo. Dinawan me ing biye mo, banatbusan ding sablang tao. Ginoo pakalulo. Dinupig mo yung upaya ng kamatayan at pepakilala mo ing biye alanganga. Ginoo pakalulo. Magbalik ka ban matul karing mabiye ampon me nga mate. Ginoo pakalulo. Dinawon ming sarili mo, bamo kaming sagipan, king sablang dewakan, at gawan bansang bandi mong sarili, malinis ampon makatalaga, king pamanyapat mayap. Ginoo pakalulo. Bakit mong mapamakalulo ka at antimong tapat amatas apari, karing bage makarikil king Diyos. Inatbos mula karing kasalanan ding tao. Ginoo pakalulo. Meging panibatana ka ning kaligtasan para karing sablang mamatula ka. Ginoo pakalulo. King kapamilataning banal Espiritu, dinawon mo yung sarili mo bilang ka napasakripisyo king Diyos. Maglinis ka ring puso ampon kaisipan mi, karing sablang dapat ayalang kabaldukan. Ginoo pakalulo. Midawon ka kaniting sakripisyo, ba mo lang ilako ring kasalanan ding tao. Ginoo pakalulo. Mete ka pawali ring kasalanan mi, minsan pa at para kapilan man, ing tawong banal para karing tawong makasalanan. Ginoo pakalulo. Iking menat puske kami, karing kasalanan mi, at pati na karing kasalanan ding sablang tao. Ginoo pakalulo. Atin kang gupaya kay tiking yato, mamatawad kasalanan. Ginoo pakalulo. Kukumbiran mo la ring sablang mapagal na at may babayatnan, king pupusanan da, lumapit ka, bandinan mo lang kapainawan. Ginoo pakalulo. Biya mo la karing apostol mo, binya mo la karing apostol mo, ring susi ning kayarianing banwa, ingupayang may paintulot at may paintulot. Ginoo pakalulo. Sinabi mo kaya kami, kinging kabilugan na batas, manalumpakan niya king lugod king Diyos at kaparang tao. Ginoo pakalulo. Jesus, biyering sablang tao, dinatang ka, ba mo kaming, ba kaming mika biye alabis-labis. Ginoo pakalulo. Jesus, maya papastol, dinawan maying biye mo para karing tupa mo. Ginoo pakalulo. Jesus, alanganggang katutuan, dirinan mo kaming tunay katimawan. Ginoo pakalulo. Jesus, ikaing dalan, painturo king igpa. Ginoo pakalulo. Jesus, ikaing pangasubling miye ampon biye. Ding sasalpantaya keka, hanggang matela, miye lang pasibayo. Ginoo pakalulo. Jesus, ikaing tuneta naman na ubas. Ingig pa, kakaltasan nala, ring sanga, lalula pang pasipamunga. Ginoo pakalulo. Titang magnasang tanggap kaniting absolusyon, siklo tamo po, taminan tamo, ikikatang kasalanan. Pangadyan tayo po. Magumpisal ko kay Diyos, amayo payang totoo, at kay kayo kapatad, muli may kasala kong bina,
Kingisip, amano at dapat, at may iluwang kakulangan. Ulinitay, panigapupuk ang Santa Mariang Kapilanman Birhen, harin sa Planghel ng Pong Santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ning Ginoo mapamakaluloya, dilinisan na laring puso tamo, at yatad nakatamo king kalayan ra, puatang amin ang tamo, ing pamikasala tamo. Ipanagapu tamo, ing patawara nakatamo, at pakayapan ding sugat, pepasari ding kasalanan tamo. Ding pagkalameke kami, ing grasya, ning tune kapanisyan. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Patawaran mo la ring alipan mo, at kalagan mo la king utang ning kasalanan. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Patawaran mo la ring anak mo, amamamin ka ring kasalanan da, at ibalik mo la king ganap apamakiyagum, king banal akapulungan mo. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Ibayo ming ligaya ning binyag, karetang mekabating kaniti, king kapamilatan ning pamikasala. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Pabalausnan mo la king altar mo, at ibayo mo la ring pilubluban da, kambening kapanayan king alanganggang ligaya. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Papanatilian mo lang tapat karing sakramento mo, at ekakawang king kasuywan mo. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Ibayo me ing lugod karing pusura, at patutuanan da sana iti king aldoldorang pamibiyebie. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Papanatilyan mo lang mapaminto karing kawutusan mo, at kambilan mo busalda ing kalam ning alanganggang biye. Ipaniga po mike ko, pakiramdaman mo kami. Pangadyan tayo po ngeni ing igpame. Talakad tamo po. Igpame ti kabanwa, misambaling lagyo mo, datang kay kami pamagari mo. May pamintuan ilog mo, ket isulipan ti banwa. Ika kanan mi king aldo, ibiyam kay kami king aldo ngeni. Ang panipatawad mo kay kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Ang magkaipaisawal king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. O giliw lapitan mo lahat ring alipan mo, arapaning banal akapulungan mo, aminanda ing palpikasalara, king kapamilataning kasiwan ning banal akapulungan, itimawa mula karing sablang kasalanan, banmibayo king espiritu, ayang pangdakeka, ing kapasalamatan ampong kapurian. Iti adwan miking kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Siklod kayo po. Ito kuyo la rin kay kayong buntok. At tanggapan ing absolusyon. Ing Diyos, ing paring pakalulu, king kapamilataning kamatayan, ampong pangasubli ng mebye, ning anak, sinut me ing yato, king sarili na, at inubod ne ing banal espiritu kay katamo, para king pangapatawad ing kasalanan. King kapamilataning kasayuan ning banal kapulungan, ing Diyos, pagkalaman na sana ing kapatawaran ampong kapayapan. At ako, patawaran da kayo karing kasalanan niyo, king lagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning banal na espiritu. Amen. Lalakad tamo po. Bisandoya po yung mesa.
Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, pagmasusyan miya ing fiesta ng Maria, ingalang bakas kasalanan ay indo ning Diyos. Sa pandakasan ng managumpe, ring kayang panalangin, baboning makatawa ming kainan. Idiaton mi king kapamilatan ng kinaming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, king kami itong aning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Makisan metong ko king tula ning Jerusalem, magsaya ko para keya, ikong sablang malugod, kaniting syudad na. Makisan metong ko ngeni king keyang tula, ikong sablang menangis para keya. Ikatulayo ing pangasaplala na, anti ing bingot king salo na ningindo na. Nga na ning Ginoo, iyatad ko keka ing alanganggang pangasaplala, ing pibandyan ding bansa magos keka, anting ilog aye kakati. Mangari kaking bingot apasuswa ning induno, kikilika na at sisesen king mit mong lugod. Nung makananong pamatulanin ning meto nga indu ing kayang anak, makanyanda kang pamatulan, karin king Jerusalem. Potang akit mo ng malyariti, tumula ka, pasik na nga naka at dinan masanting nga pamikakatawan. Abalo mo kanito, king ako, ing Ginoo. Sa saupan ko ladet ang maminto ka na ako, dapot papakit kong mwa ko, karing kalaban ko. Ingamano ning Ginoo. Ika'y kasasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Ika'y kasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Minuan ka sa o indo kong pakamalan. Panwana na kasaning Diyos akakatas-katasan. Maygit ka ring sablang babay ketiking yato. At mipuriya naman sa ing Ginong Diyos, ing miglalang king banwat yato. Ika'y kasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mo makalingwan. King kaisipan daring tao, nune iti paganakana kapilanman, karelay ng upaya ng Diyos aginuta mo. Ika'y kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ing Diyos ipagkalob na sa kapilanman, ing ika mirangal ka, at miyablasanan karing kalam, antining emo pikabiyang imbiye mong sarili, king oras ning bansata mo, tiyo makalupase. Ika'y kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Parangalan tayo pungeni ing maya pabalita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling matibe mong paniwalan, king ding pangako ning Ginoo matupadla.
ginamanatili ke kayo. At kay kaan timurin. Pamipasya king maya pabalita agpangkang Juan. Ligaya kay kao, Ginoo. May kakasalan ka rin kana Galilea at sa ka rin ng Indo ng Jesus. May kumbiraya naman ni Jesus sa ding kayang alagad. May gisa ning alak, inya imarang Indo ng Jesus, sinabi na kaya, kepaltan ng alak, babae nga na may kibat Jesus, paboren mo, ing oras ko, padinatang. Nga nang sinabing Indo na karetang ipos, daptan niyo ing nanumang sabihan na ke kayo. Karinating ana matapayan, ing balang metong kareti, may kakalaman niyang 20 o 30 galon adanum. Makasadyala rin ating tapayan para king seremonya ning pamaglinis daring Hudyo. Nga ng Jesus karingipos, katman nyo lang danom ding tapayan, at kitmandala ang gaking labi. Kaibat nanita nga ng Jesus karela, ngeni, sumalo kayo, at idalayo king manibala kaniting kasalan. Inya, delara king manibala king kasalan, at tikmanda ing danom ameking alak. Enabalo ning manibala nung nuibat, itangala kaita. Dapat balura ding ipos asinaklo king danom. Inawos ning manibala ing lalaking kinasal at nga nakeya. Kaugalian, ing pagmumuna ing manya manayalak. At nung dakal na laaynom ding bisita, kanita pa iyapag ingalak may na klase. Dapat ika tawli mong lege ing manyaman ay alak. Iti milyari karin kanalik Galilea, yung minunang mala adepat ng Jesus, karina pepakit ing kayang kayupayan. At iti making dalane, ning pamaniwala rakeya ring alagad na. Mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kay kao, O Kristo. Giningal tong iti, pag masusyan tayong fiesta ng Birhen ning Lourdes. Siguro bali na yung kwento, pero anyway, kwento kenditak, no? So, yung peka kwento na yung pentang misa ni Eldo, ating atlong babaeng manyutong king Marangle, somewhere king Lourdes ning Francia. Dening medwa, kabang dening adwang may kapatad, kabang manyutong lang, ining metong ing lagyo na sa Bernadette Subarus. Mi pakawani yakarela. Kabirabra, minangin na masikan, at kabirabra, ikitning meto nga babaeng malago, no? Makatalakad siya kitang mambokan ng meto nga kuweba. Wala meto yung kuweba. Ita kasing lugalay ita, nung mintana kayo king Lourdes na yan, maragulyang bato. Maragula bato, kay batatin yung balamulukib, no? Kitang lukib ba ita kanitaya din to, yung babaeng at nakalugong kalago. Ing sasabihan na, yung description na, makaimalan niyang maputi, makababat siyang blue, makabelo yang maputi, at kaibat, atin niyang adwang rosas ay yellow, kitang kabiti sana. No? May katalabing waluya, pepakit, kining babae ngayon. At minsan, itang inyang babae, inyang akit ni, Bernadette, yung babae ngayon king takot na may rosaryo ya. No, uling magdalaya pa palang rosaryo. Nagdalaya ang rosaryo, ining babaeng linto kaya. No? So, yung gawa ng Bernadette, may rosaryo yan, At yung mga pagmulala, ining babaeng nakalago, may kabe, king rosaryo na. No? Ang ganyang pilan beses ita, ang ganyang kitnaneng
Bernadette, no? After a couple of times ng papakit kaya, ninawari ika nga na. At may kibat siya, Immaculada. Ako nga ng Immaculada Conception, Immaculate Conception. No? At sinabi na kayong mensahe na patalakad lang bala mo, pisamban, kitang lugalayta, ban kanita kapamilatana, no, ning Birhen Maria, agkatana lang sumising kasalanan, ding sablang tao, kitang panahon na ita, waling binang mimiral ing dewakan, kitang panahon ita, sometime in 1858. The first time na pepakit, February 11, 1858. Anya pinkakatamo yung ining pagmasusyan ing February 11. So, ing sabi na pinitang patalakad lang pisamban, ban kantaring tao, ayagyag dalang sumising kasalanan at magpenitensyala at gawalang acts of charity. At ining Bernadette, ban kanita maniwalaya, kini nga kakit na nga iti, pepakulkulani. Pepakulkulan. Inyang kulkulyang mapilan pa mong pala siguro, nung pala yung gagamitan, biglang sinibuling danum. Biglang sinibol. Meging balunya, waring itang mamagos sa danum, may ita, no? At nga na, minum ka at mandilo ka. No? At itang danum may ita, yang meging popular. Ngayon panahon na iti, hanggang ngayon panahon na iti, which is kay a healing water, no? Makawulo, dakalang may wulo ka rin na makapagmulala. Itang metong pileya, kitang oras sa ita, linakad siya, itang metong maging aluya, kitang oras sa ita, may biyeya, no? Dening may mamuntang pilgrims. Sanyapin, as of now, there are 2 million pilgrims sa pupunta ka rin every year. At kadakala rin mag-claim kakayap. Kakayap, no? Balayo king metong karing peka maulagang gimpanan ng Yesus anyang mabiyaya pa kaya bedering kaya ngalagad. At lung bagay manaral, manulo ang pong manabing marok ay espiritu. At nekawulaga itang pamanulo. Meto niya karing maulagan ng sangkap. Aging panan Jesus, kitang kayang kapanahunan, ing pamanulo. Balayo din ing kaya katamong EMDC. Potang pagkasabihan ko lang, pupuntala ka rin masakit. Yako, personally. Lalong-lalo na yung ipamika pandemic, no? Metong ka rin mag-enjoy kung gagampanan, iyapining pamamunta ka rin masakit. No? Karing papala niya. Anyapin siguro na nga pansingan nyo, niyang maglan niya ako kasi binawal na kami ngayon, uling senior citizen ko, ang malyari kaya pwedeng maglan niya, no? Pupunta ka rin masakit. Ngayon panahon na iti, uli napin ng pandemic. So, nung nga pansingan nyo kanita, patseminta ko kayong meto nga masakit, eko buring mamalagwa. No? Bure ko, ating kung penandi talagang dakalaw oras kining taong masakit. Nya patse, eko buring tang urahurada o sandaka, patalandaka, ay nano, dakitandaka, eko buri. Lalong-lalo nung ako man mamalagwa, kung may paintagon. Ang buri ko ating kong oras. Ating oras, gampanan ko ining meto nga mawulagang sangkap na ning biya ko bilang meto nga pari. Ya pining pamaglanya o pamangumpisal da rening masakit, no? Didinan kong oras. Ya pin, nung nga pansingan nyo, masakit, no? Kareng masakit na po ba? Hanggang eya maili ining masakit kay lakwan. Hanggang ikya pa kaili. Sigurado ita, hanggang ikya pa kaili, sigurado kay lakwan. Lakwan ke mahiliya. Lakwan ke masayaya. Lakwan ke mahiliya. Lakwan ke masayaya. Ngapin, dineng EMDC, king pamamuntara ka ring masakit. Sabi ko, metong yang mawulagang apostolate, ing pamamunta ka ring masakit. Do you know why? Lalong-lalo na, detang grabe sakit, no? Detang
what do you call this? Ating disgrasya. May kaka-disgrasyang kamatayan. No? Ang mo ordinaryong bedridden, yung sakit na talagang pupunta na yung kamatayan. At nekawulagay ng obra kanini, balayo, bakit? Kitang last moment tayo, nanging tao ngayon sigurado magugulo yung isip yan. Dito ang tao ng ating kasalpantayan, okay mo? Imo mo nadandiring pagdulapan, apining pamaglan niya. Dito ang taong esane, king hapong magugulo la isip. Erabalo nung nanoing gawan da. Huling den tawong deta, huling elasane, king hapong gino. Tatakot la king hapong gino. Niya sabi ko kay kayo, ating lalanyan kung arwan kaya pa, panarwan kaya pa rugo. Huling tatakot la. Tatakot la huling alalang balong puntalan. Huling eresan ede kakilaling Diyos, eresan king hapong gino. Niya tatakot laman mga di. Tatakot lang i-confronting sarili da. Huling balurang alalang kapupuntalan. Potang balurang at suno king bingit ng kamatayan. There is a danger of death. Talagang magugulo la isip. Magugulo la. At kitang potang asopan mo la rin tawong din, lalong-lalo na nung asopan me, ayan tabayanan me, at kay bat meteya, at kay bat mira siya banwa, uli mo, maragul ka grasya, lalong-lalo na kayong EMDC, nang gagampanan yung obrayo ngayon. Dapat very dedicated kayo, karing-karening masakit. Huling, meto nga asopan mo ka rin, miras banwa, maragul yung grasya, ang makaparikil kaya kayo, at itamo nga, nyapin, tungkulan tamo, at dapat migising kayong puso at pilubluban, patsiyatin ko ang masakit, lalo na, grabe sabihan na ng doktor, pakan mo na rago, ingeganagan ng buri ng kanan, buwan sabihan, alana, ang diyang kanan mo na ingeganagan, alana ng bawal, ay mo rin sabihan, mamilang nakambulan o kaya aldo, potang miras kahit ang puntong ay ta, ikayong mismong pamilya, panandaman nyo, alana ko nga karapat, atin ko nga karapat. Yang nga kakalingwan nyo, yung maragulyo nga karapat. Ikayong pamilya na rin masakit. Yapining kayang spiritual preparation. Spiritual. Yapining pamaglan niya. Deng aliwa, tatakot dong pala niya. Deng pamilyara. Tatakot dong papala niya. Uli po, takano matela. No. Ikasing diferensya ayo Ang diferensya ayo, potang metong niyang bulating yung big pirma, king masakit yun, kanitaye ausan ng pari, potang sigak-sigak niya mo, kanitaye ausan ng pari, karakala panahon ang masikan niya, ay inawas yung pari, potang sigak-sigak na yung alana yung balo, kanitaye ausan ng pari, at potang kahit, dakal mateyapin. Kasi pintala, dela, inawas yung pari, pepala niya, inyang mamamaten at lunya ang pangisnawang makatagan, kanita may payawos yung pari. Munang dili, makadana yung pangasopan ng pari. Ala na kayong mani mo ng masalese. Anya po tangkay, sasabihan da, ikanong lang niya, para ka rin niyang mamamate. O kasi, yung sinanay, tapot ang mamamate niya mo, kanita padakiting pari. Actually, inglan niya, it is a healing sacrament. Healing. Two things yung pamaghil na ning sakramento na ning pamaglan niya. One, physically. Dakalkulin na niya na grabe. Para mabiya pa pilubluban. Isipan da alana. Pero may biyela. May wulo lang. Ay, Jimmy, testigo yan. Ukunan niya. Bisanayaldo, itang lalanyan ko, kitang meto nga parokya, huling kayabeke, talagang makakain, makaraten nabali pa nga tao na, nabali pa nga tao na. Balayo, kabaling alungaldo, mamalis niya kitang harap. Mamalis niya kitang harap ng bali. Mexican la. Kasi healing niya. At yung second ng healing, spiritual healing. Anyapin pa siyang metong masakit. May lanyaya. At talagang sinisiyang kasalanan. Potang mateya, paya-paya pilubluban. Paya-pa lang mamamate. Huling may linis sing pusura, king kasalanan. Anya, dwa niyang klaseng healing. Healing physically,
healing spiritually. Nung mateya man, may tayak ing grasya na ni nga pong Ginoo. So, ing pamaglan niya, para karing manyalikad-kad na. Potang metong niya, bulating bigpirma, kanitaya sa nimpari, no? Obligasyon nyo, ikayong pamilya na rin masakit. Ikayong ating obligasyon, ikayong ating obligasyon, na igising nyo kining masakitainin. Ing dapat siyang pala niya, dapat siyang maglinis king kayang kasalanan. That much you could do. Potang sabihan na ning doktora, sige, pakan mo na yung ganaganang pwede ng kanan. Bersabi na lang ng pag-asa, iuli yun erugo. Ala na yung katulid na panulo. At inyang panulo, spiritual healing. Niya pininglan niya. Kanitaya pala niya. Potang masikan niya pa. Potang balo na pa. Yung kayang pangatao. Bami nga sopan masalese, sumisiking kayang kasalanan. At ikayong ating responsibilidad. Ito to itang patsemeteya, may kapuntay pari, karko na ning pari. Diyos ko naman dugo. King buong biyen ng kasalanan, uli mo nga may kapangumpisal, kasalanan na ning pare. That's unfair. Kasalanan nyo, ikayong pamilya na. Kayo katubaleya, kakitsing malilyari. Dininan pagkakataon, binyekay tang karampatan ay spiritual healing. Inagyag, ban maglinis siyang kasalanan. Ikayong ating pakibatan daliwaya. Huling kami dakal kaya darat gagawan. Kabirabratso ka kaya natin kung adluwang obligasyon. Dapat kong gampanan. Kuha gampanan itang urahurada, mandakit kayo, puling mamamaten may pakibatan, kami pari. Ikayong ating pakibatan, ikayong pamilyana. Huling inisip at sidya, ining tawong masakit. At kawulaga, ining apostolay tamo, karining masakit. Isip-isipan mo na mo, uli mo, ing tao ngayon may kasisiyang kasalanan, may kapagbalik yalog king Ginoo, maragula grasya, yung kong tanggapan. No? Karining masakit. Anya pining apostolate karing masakit. It's very rewarding. It's very rewarding spiritually. Ang yang kay sarili mo, psychologically, alimbawa ako, no? Patang papangumpisalan ko la rining tawong balo kong yapi na itan, Patang kay bandang may ngumpisal, I feel, aliwa ako panamdam. I'm happy. Something na, mayan, something, uling ating kande pata na mayap. Asa jaming meto nga tao ngayon kim pamakirap na kinggin. Andiyan pa kayo patang ating taong, ating masikit na mamamate, kay ba't ating taong kasing kawugalyan, itang pangadi tayo, payesusan nga tamo payesusan tayo. Maragulyang grasya, ikang papayesus, karining masakit. Isip-isipan mo na mo, pahuli mo, kasdan mo, kitang penandi tayo, kanitaya gumigising ang pilubluban ng tao, para kilala na yung hapong Ginoo, para makasisi ang kasalanan. Uli mo, may salbaying tao ngayon Niya maragul. It's very rewarding. Yung pamagserbisyo ka ring masakit. Yung pamagserbisyo ka ring masakit. Very rewarding. At may paintagon, may ito yung karing principal ng gimpanan ni Jesus. Anyang mabiyaya pa. Banipasyag na tipakit, pakilala, munang dili, ing masabal na't lugod kay katamo, kay katang tao, ating kapamilatanan itang pamipakit na ning lugod na't masabal kay katamo, lalong-lalo na, king pamanulo ka ring masakit, lalo ring akilala nung ninuya. Uli ning lugod na. Uli ning kasi katang minunang panahon, patseng meto nga tao, masakit siya, lalong-lalo na, grabe mamamatene, buring lapitan, uling makarinat na. I mean, naningaw sa kanta, ritually unclean, maging ritually unclean ing tao. Potang mamamatay nining kayang sisikaswan. Nya pendeng mete, ela pwedeng talnan. Dening hudyo kanita, ela pwedeng tatalan mete. Walang patsetelan meng mete. Anya pinitang
itang parable na nitang Good Samaritan, o terepintalan itang makahando sa biktima dareng dening tulisan, uling po ta metene. Kaila pa na mo, meto nga sacerdote, pang meto nga levita, no? Kimagsilpila kayong pisamban. Ano nga li? King templo. Ano nga li no makapagservisyo king templo? Nung may paintagon mete yung kanilang sisikaswa na yun. Nung telan de. Uling pa siya, telan ming mete, you are ritually unclean. So, eka malyaring magsilbi king templo. Eka makalog king templo. Hanggang eka mag-undergo ritual of cleansing. No? Ritual of cleansing. No? So, ya piniting dahilan o pati lepitan dining lebitan po rin ng sacerdote. No? Huli na nitang kapaniwalan na ngaita ding Hudyo. Alalarinan ng Yesus kitang panahon na ito. Yesus ali, tingkila ni. Tatagkila na la, ring mete. Potang pasubyan ng mi. Ding leproswan, tatagkilahan na la. Ding masakit, tatagkilahan ng anden. Ding mayag na sa daya, pepentulot ng tingkilahan ni laylayan. Then, ritually unclean, patse, tela nanda ka. Ding dadaya, kayagasan daya, tela na ka. O ibunin sa iba't maging unclean ka. Maging unclean ka, ritually. Eka malyaring lugob king temple. No? So, o yan, pero Jesus sali, tingkila na la, tela na la, kinawul na la, dining taong masakita rin. Dining taong masakita rin. Banong uluman, banang paramdam ka rin la, yung masabal na. Dining taong nga rin yung masakit, doon ang pagmasabalan, yali, ilang pig masabalana. Din taong mga lati, din taong pakakalolo, din taong makasalanan, ilaring pig masabalana ng Jesus. At metong pinkaring pig masabalana, ilapinding taong masik. Kanya po tang Jesus, muntayang mag-mission kay metong alugal at lumbage, igagawa na. Muna, pamanaral. Kadwa, pamanulo karing masakit. Katlo, pamanabi karing mga rok ay espiritu. Ay nyapin, ing apostolate para karing masakit. It is very rewarding. Very rewarding. Na, metong yang masampat kararaptanan ing pamagserbisyo karing masakit. No? Din tawong biyasang Papa Jesus, no? Patang mamamatay na yung tao, ilaren ring maglid, patang pa Jesus ang dalanganan, ay, maragulyang maragul, agrasya, ing tawong biyasa karening at masikanalog, karening mamantabe, karing tawong masakit. So, oining meto nga maulagang dinan tamong ula, paulagan king tamo. Ing pamagmasabal, karing masakit. Metong yang maragula, grasyang tatanggapan, ing tawong biyasang magmasabal, karing tawong masakit. Uling Yesus mismo, kitang kayang kapanahunan, metong karing peka maulagang gimpanana, bilang metong nga Kristong tagapagligtas, yapining kapag masabala na karing tawong masakit. At itiyang kikatamong maging dalirayan, kikatang maging kadahilanan, kaniting kikatang kapag masusyan ng Birhen ng Lourdes. Uling itiyang maging popularya ng Birhen ng Lourdes, kapamilatana ng healing, pamanulo, aring sablang masakit. No? Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginong Diyos. In Diyos yung memili kang Mariang Indo ng Kristo, babo ring sablang lelangan, karin banwa at kitiking yato. Nga tamong manalangin, Gino, kapamilatan ng Mariang Indo mo, pagkaramdaman mo ring kekeng panalangin. O pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ibaning sablang pakalulu, pasalamatan da ka king pamamiyamo kang Maria bilang kekeng Indo at uliran.
Papagbanalan mo kay sana kapamilatana, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo kapamilatan ng Maryang Indo mo, pakinandawan mo rin kekeng panalangin. Kapamilataning grasya mo, pekisabi ng Maria king anak mo, ing saupano ring mangailangan, karin Lordis itidaraptan mo, antimurin sa upan mo saring sablang tapat keka, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo kapamilatan ng Maryang Indo mo, pakiramdaman mo rin kekeng panalangin. Kapamilataning upaya mo, lilunganin ng Espiritu Santo i Maria, at kiglineng meto nga pungul a lalaki. Kapamilatana ipagkalob mo sana kay kami, ring bunga ng Espiritu Santo, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo kapamilatan ng Maryang Indo mo, pakiramdaman mo rin kekeng panalangin. Ginong Diyos, binyemo kang Maria ing tetagan, talakad lalam ning krus, at kitmuan ming tula king pamanyubli ng mebye ning anak mo. Kapamilatana sa upan mo kesana karing kekeng kaligaligan, at patagan mo ing kekeng kapanaligan, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo kapamilatan ng Maryang Indo mo, pakiramdaman mo rin kekeng panalangin. O Diyos, sa pagmulan ng sablang kaligtasan, ipagkalom mo ing apuri raka aldo keteking yato, baning kekeng kapurian, maging alang patlud adalit karin banwa. Bibili mila arapan mo, ring kekeng kayadwanan, ipagkalom mo sa apurete, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Siglo man malaging kayang kaya pandi kami nga lakay ang pangmike kalakay ba't kari mo basta pagkalaning tao para kaya kami maging numaning biye. Ipuri ang Diyos kapilanman. Lain kayo kapatid, may kanakot kayong taon, maging katanggap-tanggap harapan ng Diyos, ipang mayupay ang totoo. Tanggapanis sa ning ginitin daon karinggamat mo, kikapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katay kasaplala ning mabilog ng banal a kapulungan. Kay paming miglalang, ipangabait ng Kristong kekang anak, lalo ng pepa taimtiman, ilugod ng indong birhen keka, at lalong pepalabong king kayang kabanalan, babo ning ke kaming kainan, ipagkalamusa ke kami, ing tetagan ning pangatao ng Kristo. Ikabos na kaya sana, king sablaming kasalanan, at gawa nung karapat dapat deting ke kami ngayon.
Itiadwan mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Yung ginamanatili ake kayo. At kekaan timuri, Itasyo laring pusoyo. makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati naman karino ipa Diyos king alangang katlubos mayupaya at purianda ka pawalining kekang kalam kabang pibabalayan mila ring kekang banal king ligaya king pamagmasusimi king kapigaganakan king Nuana Birhen Maria makapasabali ming tula inga kapalasmiya ing dalit ng kapasalamatan. E muna nung kapagmulalan ning dapatan mo mabilugayato ting sablang likas lahi tikmanda ing degulan ning kekang lugod inyang beligdan may Maria ing mapakumbaba mong talasuyo iningat meng maging indo ng Jesucristo ake kang anak at ginumi ing talapagligtas ning metuketawan kapamilatan na ring anghel karin banwa iyang pangda ing karalang panalangin ing kapanyamban kabang magsyala arapan mo manggaman kapilan misuges ang siwalami king karela king matagumperang dalit ning kapurian layon ngaming kakanta. Pining panaloig pagkansipon ni sablang kabanalan ulinitay panik apumi itugtog may espiritu man timang titipang ambon karetang ayin mi ban pabanalan nalat para kay kami gawa na lang katawan at daya ning ginaming Jesucristo at tatandanan mi pakanitang benging mi panganyayaya bayan ako sang loob dinawan ning biyan aking pamaylas at kamatayan ginawa ning tinape pero pasalamatan ka pirason at binyan ka rin kayang disipulo at nga na. Kuna niya iti kayo nga na at kananye. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanya mo naman kay Badang Minapon, kinuha na yung kalis. Pasibayan pa pasalamat kaya ka. Binyan ka rin kayang disipulo at nga na. Kuna niya iti kayo nga na at minom kayo kaniti. Huling iting kalis ni kanakong daya, inday ng bayo, talang hanggang tipan, ame bubu para kay kayo at para karisablang tao, para king kapatawaran da rin kasalanan. Daptay niya iti king kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Mi o mapamakadudang igpa yung kamatan at pangasabli ng may biye darawon may yakekay ting tinapining biye at yung kalis ng kaligtasan layon may pasalamatan keka yung pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka ikami kan sanang may sulusulok yung katawan at daya ng Kristo
ti po na kami nganting metong ning banal na Espiritu. Ganakan may oig paing banal na kapulungan mo ang makalaganap kay mabilo gayato. Ban may ganap iya sa akin lugod kami na Francisco kay kaming Papa, Florentina kay kaming Arzobispo, Padre Laudamira kay kaming kasao papari, ting sablang pari at diakono, di sablang susuyo kay banal na kapulungan mo. Ganaka mula naman di kapatad ming minunanang pepainawag yung pihong kapanayon yung pangasubling mebye. Idala mo la, di sablang may ang unabi kayong pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat na pa makamit kayong birang angga. Ban kambinin mo na Virgen Maria ito ng Diyos, kambinin San Jose ang esposa na, kambinin mo na Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan, at kambinin sablang ba na lamibiyebe, kalugod-lugod kay kaking kay kabaning panahon. Apor yan nata palikayan takasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambianat kayo Diyos yung pang mayupayang tuto, kagam ng banal na Espiritu, kay sablang tangalan at ligaya, manggaman kay ngalanghangga. Kapandalikan at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kaya katamo na yung Ginoo. Kapos mga kami ginagin sa blang marak, malagad mong pakalabing kapayapan king panahon mi. Maning ka sa paning pakadulo mo, may timawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan. At may kabis kami nga lang kasasagpulan king sa blang kaligaligan. Kabang panayin at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayaryan ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanangga. Pagkana mo Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, kapayapan nalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo. Namusta na babalik na rin kay kaming kasalanan. Noon na yung pansanan mo yung kasalpantayanan, yung banal na kapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king adanganga. Amen. Payapanin ka naman tabi sa kapilan man kay kayo. At kay kaon timuri. Yung pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Cordero ng Diyos na nagaling
Kristo yung kodero ng Diyos, yung milalakay yung kasalanan ng yaton, malaring mayawos, kingapunan ng kordero. Ginoy ko dapat pabalaos keka, dapat kingking kasmong amano, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atyuka kini, at pagkasanbet ng keng lupos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Lord, and heal your disease. I am the Lord, your healer. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Manalangin tamo. Kaya ba na po ning panalangin ning kay bat komunyon kani tayo po ito king ipamaglan nyo, ipamanguskus laro. Ipaming malugod, ipagkalumosan na kay kami ring sakramento ning alanganggang kaligtasan, aparangalan mi naman sana ing kapigakanakan king ito ning kay kanganak. Makapagsaya king labis-labis mong grasya, at pagtamasan ingalang malit mong kasaupan. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kaya pong pamanguskus laro magpila na kayo mo po kenin maka-distancing kayo pa mo rin. Per kayo po, per row, no? Maka-tuki-tuki kayo.
Pakibat siyo po ka rin panalangin. Mipuri ang Diyos. Ipuri ang Diyos. Mipuri ka Diyos sa may payang totoo, talangang hanging pa. Tinupad meng, mibibiya po salming, kaya kang anak at magdalang kaligtasan kaya kami. Ipuri ang Diyos. Mipuri ka ginaming Jesucristo, anak ng bugtong ningig pa. Migpakumbaba ka may karake, king pangatawa mi, at pignasan mongulwan ng sablaming sakit. Mipuri ang Diyos. Mipuri ka Diyos Espiritu Santo, yung mapamatula, pakayapan mo yung sakit mi, king maragul mong upaya. Mipuri ang Diyos. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, kambening kasalpantayanan mi keko, yung dating kapatad mi, milanyan la kaniting banalalaro. Pakayapan mo yung karelang kasakitan, pasiganangan mula, busal na yung karelang kainan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. king kapamilatan ng niting bandala pamaglanya, yung ginuking king lukod at pakalolo, sa panakosan na king grasya ng banal Espiritu. Amen. Amen. Yung Ginoo mititimawa kay kayo king kasalanan, iligtas na ko sana at patawaran. Amen.
Talakad tamo po. Yung kinamanatili kaya kayo. Bendisyonan na kayo na maipayang Ginoong Diyos, singig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Pamaya kayo king kapayapan, sa giwan tamo sana, yung debosyon tamo, king sakramento na, ning kumpisalan. Salamat king Diyos.